tanbai tini or paisa ko mendo. Salah hambai media friends. No, ini orang shopping mana mungkin ke. Orang jum Rungnogo area, Rwkha district, New Life Academy School lo, Khoroksa Cherai bini buma tija, bupa wahai kumun songcar klai besaya kari kelangjak. Bini bumongkha Cherai ni bumongkha Kelvin Debbarma, tai bini yong buri bai botongo, bini yong buri bono pori nai ni bai ko gosija, khaifa no. Readmission claimanya boy paimanya angui dini khanawo ora shop paimani bini yong ru balai khana bakha khamjak kai abuni bagoi chung tongoi manliya chung ma phaika bono jabanani bagoi bono tawi admission rok paidrok bini boy je nangmani nahar laikha tabu chung moroni thangnai ocharaini bobishot jate kaham thung chung kaitorni thani surinai tai oi school bo amahai khaino TBC ni kaisa branch ang oroni Rwkha bai kok salaika borongni SMC ni president chini takhok Ajit bai kok salaika emonki bini thangnai 2 mas ni bini beton maso 600 taka khlai je tongmani abono mas kaisa ni consider khlaika bo SMC committee ni president bai kok salaimani yagulo principal bai kok salaiui 600 taka discount dioi likha tai je nangmani bini admission fee bini boy ni joto rang rok rilai chungtawi admission ngoi paidrok Oke, Cherai ni bagai jung suri monggo tongnai kotor kolok thung buma phakuri phano bini yong buri sung jate bono kaham khlai naikani khlai manthun tai beskango bini tai bo class kotor kanai botini class 1 standard 1 admission re-admission ngo result bo belai khano kaham bo tuition kuri tu phano pori oi kaham result khlaika tai beskang ni sal rok bo kaham result khlai mannai tai bono beskango amahai no class 3 o kamani jaga jora rogo bono central school rogo ekalobbo rogo de chung ba nobudoya rogo de chung bongno admission khlaimana chung chaitok mungni digi tongnai tai oro local je leader tongnai chini TWF ni block president chini oro Sumila chini bukuk Sumila sahormani bisingtino angtini oro sopai mankha tai oro haina hai mailung bisini bo chairman chini bukuk Miturani Debbarma bobo tongo tai bini yong guru song khorokni tongo borok sarkarni hite kono facility manya hne kaplaikha phaimani yagulo sarkarni je bata mannani rok aborok manya hinka aborokni bagoibo aroni local jara leader tongnai rok borokni upre daitto tongnai borok abono naikani khlai rinani untho asula